sitlipaten ken amin nasakit tinakem ni Jesus ti suruten kay amin amay maysa intay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama ti ayat kinimbag na no at naguran-guran babawin tay una itentay ti kapya na itimay saken maysa intay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama ti ayat kinimbag na kinatang sitlipaten ken amin nasakit tinakem ni Jesus ti suruten kay amin amay maysa intay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti ama ti ayat kinimbag na.
Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Ket ditoy dagakapya kadang iti tattao ana imbag ipanagnak nakimda ibunan nagdaka itanok daka bagruk babanda kadaydayawen daka agiyaman kang kengka kaputi na indakla na dayag mo Diyos na ilangitan nga Diyos sa maman na kapamilin namin ket sika Pume Jesu Kristo bugbugtong nga anak Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Sika manika kadagiti basbasol gilubong kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangika kadagiti basbasol gilubong awatem kadaytoy arararawni ket sika situtlawi maganawan ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Yan tangay siksika o Jesu Kristo ti nasantuan. Siksika o Apo, siksika ti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Diyos Amahin. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos
Ket amin tumaitituken ka. Sikat puun ragsak ni uapu, tinapay adatun mi ara kasagot mi tandat na subiga ayat mo. Sikat isalakan mi uapu, sikat puun bileg mi uapu, tinapay adatun mi ara kasagot mi tandat na sudiga ayat mo. Sikat isa diri mi uapu, sikat puun tibiyag mi sagot mi tandat na subiga ayat mo. Sikat inamnama mi uapu, sikat puun ragsak mi uapu, tinapay adatun mi ara kasagot mi tandat na subiga ayat mo. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Langit kendaganap no day di patay day dayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Alaylayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Sa dilangit, manay dayaw tinagan mo, dumteng
nagaka sa dilangit, bendito'y nagaka sa dilangit. Item kadakang tiadaw ito'y di kadeniti, kadinayong naldaw pakawanem dagiti, kasbasulmi at kasmet pamakawan mi. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan ngauman muto. Iti so-diso ket di salakan nakang ibinakes. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan. Mga asika kada kami. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan. Mga asika kada kami. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan. Item kadakam ti kaapya, item ka ti kaapya. Siksika o apo, ibiling mi, nakaawa, inakapsut mi, nakapakawan, pagkurangan mi. Turong mo ako, di panagbiag ni, tiyayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na asako, pagkadamanan, ay sotibyan, amin nagapuan, digat kenam ay Diyos magkamangan. Dayayang mabanag, tintay biruken, anyaman narigat, intay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit kenam nama, dinto aglemeng, tiyayat ni Diyos, intay rambakan, naasagot, pagkaramanan, tayo so tibyan.
mawaw kasken ka uapu paminen nakam tapno ti ayat mo di may paidam ti ayat ni Diyos hintay rambakan kasya na asako pagaramanan ay sutibyan amin nagapan di kakenay Diyos makamangan imay kauapu ket nagrigat ka agpaay ti amin amin na paraswat panakaadipen amin nakita itid mo ti ilim ti bayaya hintay rambakan kasya na asagot pagaramanan tay sutibyan amin nakapuan di kakenam ay Diyos pagkamangan. Agiyaman kang kenkapo sagot mo hinawat mi degdegan at pamati nga agayat kinagserbi tasimiet nako kanakang anak mo ngangyaman ken kapo iti agnanayon. Alpasen ti misa agawid daya si kakapya amin tay ket naibaon amang te dayat ken tulong kuyog tay ni Kristo iti sa dinuman at isu aramid ken sao ti ida